It. Naimbag na dati man ang karuba kat may sa manan asurat ang naggapu iti kabangibang nga probinsya iti Urdaneta Pangasinan ti intay wasaan ita kanito nga masakbay iti amin pagyamanan tayo mampay dagiti sponsors tayo iti dayto apaset ti programa tayo. Umuna ni Honorable Marlon Tutaan sanggo ni ang bayan member of Ramon Isabela. Thank you kagawad Tutaan iti di Domingo masuporta ti programa tayo kan ni barangay kagawad ninong ko dayto ikat. Federico Doming Pagaling iti Bugalyon proper Ramon Isabela. Apo di Domingo dagayam nga dumdungag dagiti nga ninong ko. Good afternoon Ninong and Ninang Lita. Sana na kontento adumdumngag kat napanak ni Ranta di office tapno laang i-share na mati blessings na ipagpapremyo yung anak ko kunana ay ka inawat ko isang karubalalayng nyo apugtuan ti paulo na daytoy at surat nga intay basahan itatakan nito kat nga road kunana Dear Manong June, Naimbag daw mo Manong June, awagan naklatan, itinagan Alinda at taga-Urdaneta, Pangasinan. Aldaw ti kasar ko idi, magsiko na, siya akong ti kagasatan a babae. Naggwapo, kasla artista tilangan at ti maasawa na kunada. Pudno, awanin may bagakon kanya na Manong. Tanatarlagarudan, naasikaso pa'y kanyak. Nariknak unay dayta apan nang ipatag na kanyak, idi nginaw ko ti umuna abungami. Ipaay na amin na dawatek idi, suwa, mangga, kantay kok nga gilyelo ti kalamiis na. Kathaan laang nga dayta, sipod nagden na kami, di pa'y ngimato ti boses na. Kan nadayaw kadagiti datakkel ko. Nga may isang aldaw, ada nabasa ka text message di jay cellphone na. Numero lang ta nagparangkat ko na di text. Naragsak ka kadi tita sidong na. Malaglagip ka ngamin papang. Kaano da masapul mo at da aklat ta ditoy kunano. Manong June awan iti amok ti naglabas na. Pinagranana kami laang ni gasat iti bus nga agpa Manila. Na minsan kam lang nga nagkaluganan manipod Urdaneta ingat Manila. Ket DJ kam lang nagamam mo. Inalan at number ko, Facebook ko, kat idi makariingak, agkasar kami magtan. Kasta ti arig na ti kinapartak, ti panagnobyo mi. Di damo, inlimang ko ti mariknak, total haanan anas kan nga amuan ti naglabas na. Basta ti importante, awan ti pagkurkurangak kanya na, awan ti pagkurkurangan na kanya. Ngam, may samanan nga aldaw, adamanan nag-text kan kuanan, kat kunatay text. Atay maamuak kumamot, no anyat kasasaad mo dita, ure may sala nga reply. Palpaliiwak, saan namot a replyan, haan namot nga buraan. Iso nga siguro, or urayan na nga intuudak, no, si asinodayta. Kat kunak nga rod, lakay sinodayta. Maamom tulat ta kunana. Ngamaang ka madanagan, pasit iso na tinaglabas ko. Ket si kanti ka din nagtatan, iso nga, di ka kumaagduwado kanyak. Pinasarunwak ti damag kumanong, adda ka di anak mo ken kuana? Nagkatawa, awam bakit, 100% abaruak kunana. Ket nagtulad ti aldaw, linipat ko dagiti nga text messages, mamatiak nga haangkam nga agbalin ang naragsak, no intuudak ti naglabas. Nga awam mo pakainaigan na iti mapaspasama. Kat nga rod, naipas nga iti anak mi. Nasisaryanak ta medyo na tainganak mutan nga nagsikog. Kat amok dakkel agastos. Agraman inal daw agastos iti baby mi. Kat amok mo't akurang ti urnong mi adwa. Ngam na diskarte nila kay ko, amok nga adadagiti dadakkel na amabalin na apagtarayan. Idi makatawan tay anak min Manong ada di malaw aninong mi anaga po iti Manila. Nairan na ang nagpasyar da alaminos iso nga di magas iti balay. Dahito yung atan ti kasing patan nga ninong mi taimbat yan na pa iti kwarta dahito apo ko na.
Amok asidag kinilakay ko. Ta nakita nga ore dala naglinwasit, idi adda kanito ang nagtungtungtungda. Idi agpakata da ito'y aninong mi manong kat ada imbati na kanyak asarita. Kat kunana, ay wanam nilakay mo. Day tati kasing pitan nga anak ko ti kasar. Aday nyawat na papel kanyak. Calling card. Kat kunana, nood na masapol mo anak ko, tawagan naklaan. Ragsak nga rod manong iti adda ti uneg ti pamilyami, tila adda mas trek nila kay nga pugubraan, tapno laeng maitid na amin na masapol mi. Nga may isang aldaw, rabiin, awampay nila kay ko. Adda kibayo ti barupong ko. Iso nga adda kam latakin ni anak ko itaruwangan nga mangpaspasungad kan ko anak. Ket iti day nga rabii, timteng ti kadagkalan apan nubog ti biyag mi. Adda kano ngamin medical mission yung pag-ubraan nila kay ko kat nagpaparot tingipan. Tidagas na saan na nagsardang nga nagdara. Ket indaray dati ospital tamaulaw matan. Ket dita natakwatan da nga dagayam ti leukemia nila kay ko. Apagbiit, nagruwaren da kiti senyales ti pagbagina. Nalilitem akas la nabugbog. Ket haan ko amun ti aramidat awam mat ti pagala akong ti kwarta. Nalagip ko nga ron tay numero nga imbati tay ninong mi. Kat upatla ang oras. At dan anagga po kay Manila. Inarakop na. Nagsangsangit. Kastama tinarabid na kinilakay ko. Sinangitan na. Patpatid ka rin na tinakam mi nga gasawa. Isungkas lang na laglag-anan tirik na. Nagnangarot ti aldaw. Awanan ti buok nilakay ko. Agbet takmetan ti bibig na. Ken saanan sumbrat ti isalin da agad. Ket iti addak iti igid ti kama, mariknak amarigatan ng nilakay ko. Ket narigat man, naskan nga aklunag no anyat dumtang agasat mi. Bakit? Ay wanam, dimbaybay anta anak ta. Idinangag ko day ta balikas na nang rugi ako nga nag-uga-ug man. Kat nakitak mo't makipagsangsangit mo't tayo ninong mi. Kat diag bayag, nagsatan ti angas nila kay. Siyam nga aldaw ngay mansayag nila kay, kat siyam mat nga aldaw tayo ninong mi. Sala nagawid kalpasan ti siyam. Isu na amin nakakaamu iti gasto. Isu pa yon tinakipatpatang kalagi tinagserbisyo kinila kay. Di na pa'y kinayat. Nga iti public cemetery, iti pakaidulinan na. Idi na uli magkanti balay, awanan ti kaduak, no dito'y anak ko. Nang rugimot tan, ang mapanunot ko dahil tinaragsak, akan ito nga imbati nila kay. Agsangsangit aklat tamanong, idi kuan ada nag-message di cellphone nila kay ko. Goodbye papang ko nana. Mining-mingak tayo mensahe manong. At dapay sa bali nga imo na nga mensahe. Kat ko na naragsak ka kadidi tasidong na malaglagip ka ngamin papang. Kat dapay may isa. Ate maamok kumamot nonyot kasasaad mo dita. Uray may sala nga reply ko na. Manong kasla familiar atay numero nga nagte-text. Inalak mo ti cellphone ko. Ngam saan ko nasarakan di contacts ko. Ngam adda na tinag. Atay calling card na nino. Sumgarak manong, atay mga awag gayam kinilakay iti papang, kan atay awagam mitininong kat may maysa. Manong saan ko nga ugali ti agungat, aglalo no naglabas si pagtutungtungan. Renespeto kida adwa, taawanak met, idi panawen nga isuda adwa. Kabagkos, kinitak tagiti positibo nga naitad, ti kaadda nininong itibiyag nilakay kan tibiyag mi. Ket kita tangarod manong, adda kami dito yung Manila. Agigyanak kinininong kat inserrek na, tinapintas nga pagubraan. No pumanaw ako nga agubra, isunti agaywan iti anak mi. No malagip mi adwa nila kay ko, agsinangit kami, kano aginangaw kami mo't, agpada ta abalo kung namin ti maysa kan maysa. Kaya nga rod, dita ako nagibusan ti istoryak manong, kat, ti theme song mi kinilakay kat,
terminal. Iso nga, mabalin ka, when kat mabalin kat, pakikansyon nyo pumalay tamano. Kat pagyamanag ti Gundaway yu kini John Mark, anang basa dito yung surat ko. To'y Karubayo, Linda, iti Ordaneta, Pangasinan. Ading biliba mo ti kinatanang mo. No, daduma lang ko mga babae ang makabasa iti text message akasta ikat agariwawadan. May sapay singangatan ti babae nga haan nga agpalutpot ti naglabas. Kamanan no daduma da ita kat ag-hire da pay ati secret agent tapno laeng matakwatan da ti naglabas. Isumutan ti gapuanan nga pagapaandan mo kwan. And lastly, haamo lang inaklon ti naglabas nila kay mo no di kat intuloy mo pa iti relasyon nyo kinday tapapang nila kay mo. Nalawag nga hanga lalaki di taninong yung inaklon mo pa iti kinatao na. At least dakkel ti nagbalin a role na kanyayo kan agbalin pay katulungam amang padakkel di anak mo. Ngarod, thank you very much ken Kalinda ken karuba pugtuan nyo nga rod iti pauron da iti istorya ni ading tayo kata amangan laeng nukundaway yun ti mga bak iti dugasot a piso alod kata ulitag da ito ipaset ti programa tayo kat sagot kada tayo ni Honorable Marlon Tutaan sangguni ang bayan member iti Ili Aramon kan ni Barangay Kagawad Ninong Federico Doming Pagaling iti Bugalan proper. Iti Ili lang iti Ramon Isabela. Kangarod da ito iti sunadam ading Linda. Once again, para kay kaading Linda. And you sat by my side, shoulder up to shoulder. We share that 9 o'clock ride. Oh, my heart was screaming as you left your seat, following your movements. I was at your feet, and oh, down into the terminal, both of us smiled. As you smiled, won't you leave out work for today? You'd ask of me then. So I phoned in sick on the way to the home of a friend. We were all alone from 10 a.m. till 3. Really thought the fire had gone out of me, but you awoke the sleep of my life from gray into red, made the weary wonder of Wall Street rise from the dead. Could have held up budding my entire life, but I had to get home to the kids and the wife, and so I left for the terminal where I began. Baby, no, I wouldn't have left if I'd been half a man. So here I am this morning where love had asked for the dance.
song in my head that goes la da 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 da, and you know it grows la da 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 da. Oh, la da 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 da. Hello? Ayan, apo, medyo makapaisam at istorya na ni Kapsat Linda. Ayan, kat tagsanggasat apo tawan tinakaala ti pudpud nung answer. At apo ti answer nga maumod tinagan na. Awan tinagan na address na ada di answer na dahil iti sagot ko kung nalaang pero madi na matimbaga no siya sino ti kinatao na kan dito'y online apo amo dagi di talo apo iti nakaala ti answer dito. Sino da? Naglalaing dadagi di nga talo. Nga kwada mo invalid mo na. Wan, mali na nga kasali. Ada kasali. Ta syempre isuto ti sponsor tayo nga ro, di ba? Kat agpugsa-pugsa dito yung headphone ko. Huwag garot, oray siyak. Ayan, mangtad kami pa apo iti another 3 minutes para kadikiti texters. Ito'y official text line tayo tapno asong batanda or else awanan apo iti mapukawon tayo chance na nga mga bakti 200 peso load. Kaya nga rod, lalaingan nyo iti sumungbat apo. Nagato si mungbat pati ni atay office mate ni Elmi ang sabali mo ti sungba na malimot. Sabali di Ate nga na kita man. Sabali din. Habali din. Habali. Habali din. Sungpa na dahi. Habali. Iti. Apo. Dante na nga bakan. Naglayan. Sabali mo tinagan na kita mo. Wrong spelling mo. Eudim ko na mo. Ay. Ano nga din Eudim Agustin. Ayan, okay. I-consider sa daytan po. Our winner is Edwin Agustin of Echage. Santa Maria Echage. Santa Maria Echage, Isabela. Kat itisungbat na karubakat. Papang. Ayan. And congratulations also kada Manang Darlene, ni Manang ko Felicia, kan ni ading Venus Phoebe Mendaros. Ayan, from Illinois, from Japan, and from Singapore. Di nakaalat ti correct answer. Ngam! Tay ko na ako disqualified na tayo. Suda apo, dagiti dadakkel ti puso na. Nga mangtad, kadagiti nga papremyo. Ay kat, nalalaing na nga talaga tanasongbatan da. May isa tayo kung uning nga headphone ko. Detan, agpukaw-pukaw. Ayan, ay, congratulations mo ulit, Suna. Congratulations kini Edwin Agustin. Yan, iti. Suna tinakapugto ti title jay Istorya Tupo-Tupo. Ayan. Nga Rod, thank you very much sa kikilig sponsors. Kini Kagawad Marlon Tutaan, kini Ninong Federico, Doming Pagaling, iti Bugayon Proper, Ramon Isabela. Ayan, sabi ko matao, madupay iti sponsor tayo tapno, madupay iti papremyo ta. Okay, kabayatan na, mangbasa tamanin iti messages. Agor ka, isursurot ko pelang da jay. Sige, Number na. Partakam nga Rod na. Excited ka. Manong Jung kablawak man dagiti pamilyak dito Santiago or Piñano family dita Ulo na Santiago City kan Acosta family dita ko na nanganguna kanilakay ko Wilson na baby kanineneng ti request na ni Agik-ekon sa ti Mike Tasika. Gina Acosta agik-eko adabasit eko na paisungam ato ini may sa ti agun uni dito lapayag ko kasla natubungan tulitiri nag Rapay nga ta. Agor ka. Baka di source na. Source. Agor ka ta, pero kuk te abuk na. Are ka po. Madi, may isang talaga. Kuya Melvin, pakisolve mo man di problema. Good morning, Manong June Ken Amak. Pabati ng kami dito, Dubinan West. The Fiesta family, kuya, lagi ako bumabati, di nyo naman binabasa. At eto na po, binasa na namin. O yan, pasensya na po sa Oo nga po, pasensya na po kasi sobrang dami pong text.
Ayan. Okay, ito. Basa dito, itanuhan talagang offline latta. Okay siya, mat. Kablawak man, idol. Idol, tayo welder nga talo. Ito'y binabesta, purok 7. Buena besta ka no, deta. Ako. Bisaya man ako, Bisaya ka man dong man. Ayusin mo pagbabasa man. Kablawak man, idol, tayo welder nga 3. Ito'y buena besta. At dan, apo ka na tinaka live team XLR. At dati audio tayo ka din. Purok 7, Kalyangan Brothers, nagkablaaw. Kablawak man aming nga bagsak tites. Kuna na. Nebe nga eh. Mano na alayaw? Bagsak na karo doon. PSCC, Senior High School. Bagsak ti Personal Development. Harvey, Maramag ti Buenavista, Calao West. Nebe nga do address na. Buenavista talaga ro doon, dapay Calao West na. Para kasi man ajay kanta nga Kokmam, kana naman ay Kokmam Apinal ka. Manong Felix and John Mark, good morning there to both of you from California. I'm enjoying to listen when you sing. If you do mind, can I request a song? Love Will Keep Us Alive by the Eagles. Thank you, and Seymour ko na nago katapindutin. Okay, enjoying. Thank you very much ko na. Ayan. English nga ta dahit, makawat nga ta ti Ilocano dahit ha? I just don't know. As you can see, her Oh my message is God. written in English. From Medal Pearl Mendoza, Medina. Oh. Ayan. Of, Ilocano dahit ha? I guess this is from Putod. I mean, dati agparang HI ko na mo at Hawaii siguro dati from Hawaii. Hello po ko na. Okay, paki-prepare mo man dito.